Bienvenue sur Saga Ancestrale. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous emporter par la légende. Si cette histoire apaise votre esprit, n'hésitez pas à vous abonner et à laisser un like. N'oubliez pas la cloche pour ne rater aucune vidéo. La légende du jour est le Jardin d'Éden, le secret caché de l'origine de l'humanité. C'est parti. Depuis l'aube des âges, dans l'immense obscurité peuplée de songes, l'humanité porte en elle le souvenir persistant d'un paradis perdu. Ce n'est pas une simple histoire murmurée au coin du feu. C'est une empreinte gravée à travers le grain du temps, un écho qui résonne à chaque battement de cœur, une nostalgie que nul ne parvient à nommer sans frémir. Par-delà les montagnes assoupies, les steppes balayées par les vents, les forêts profondes où s'attardent les fées et les bêtes, chaque peuple, chaque génération, a rêvé ou cru se souvenir d'un lieu parfait. Un espace enveloppé de lumière, si pur que même les ombres semblaient s'y reposer. En ce jardin oublié, l'homme et la femme, dépouillés de tout mensonge et vêtus seulement de leur innocence, se tenaient la main. Leurs pas, nus sur la terre fraîche, ne la blessaient pas. Ils avançaient en harmonie totale avec les bruissements du vent, les frémissements de la rosée, le chant grave des anciens arbres. Les fruits étaient offerts d'eux-mêmes, tombant doucement dans le creux de leurs mains, sans effort ni souffrance. L'eau, claire comme du cristal, y murmurait des mélodies anciennes, glissant sur les pierres polies depuis des milliers d'années. Ici, il n'y avait ni faim, ni soif, ni désir inassouvi. Les bêtes, grandes ou petites, évoluaient sans peur, et leurs yeux, loin d'être tendus ou fuyants, brillaient d'une intelligence complice. Au crépuscule, la lumière se levait langoureusement sur la cime des arbres. L'ombre n'était jamais menaçante, mais douce comme un manteau qui rassure, qui prépare au repos des songes. Parfois, une étoile filante traçait sa route d'argent à travers le ciel immense, et les deux humains levaient les yeux, sans crainte, vers ce firmament qui leur était encore familier, pareil à des enfants retrouvant chaque soir la maison paternelle. L'univers semblait à portée de main, et les astres, sans distance, brillaient pour eux, tissant des messages de lumière que le cœur savait lire sans les mots. Ce jardin, les anciens l'ont appelé de bien des noms. Éden, vallée de délices dans une aube irréversible. Dilmun, pays lumineux au-delà des mers lointaines, où la mort n'a pas franchi la frontière. Avalon, île enveloppée de brume, où le temps suspend sa fuite et où les âmes guérissent. Parfois, on disait terre des dieux, parfois champs-élyséens, parfois encore jardin des Hespérides, là où la vie s'épanouissait sans fin, où le malheur, la maladie et même l'idée de chagrin n'avaient jamais germé. Chaque civilisation, ignorant tout des autres et séparée par terre, océan ou siècle, rêvait pourtant du même endroit. Paradoxe ou évidence, la forme variait, mais le désir, la nostalgie, étaient les mêmes. C'était comme une chanson gravée au plus profond de l'âme humaine. Un refrain ancestral, dont la mélodie était la même sous toutes les langues et tous les cieux. Vivait-on alors vraiment dans le bonheur parfait? Ou n'était cela qu'une vision née du regret et de la poussière des jours, une invention pour consoler la nuit, le froid, la peur, la solitude? Nul ne saurait le dire. Mais si la nostalgie du paradis perdu persiste comme une blessure secrète au sein de chaque homme, c'est qu'elle puise ailleurs sa force qu'en de simples récits. L'enfant, avant même de savoir parler, pleure pour rentrer chez lui, même lorsqu'il y est déjà. Ceux qui s'aiment, parfois, pleurent aussi d'un bonheur inexplicable, l'écho d'un bien plus ancien. Et l'on rêve, parfois, à des paysages dont on n'a pas souvenir d'avoir foulé la terre, à une senteur lointaine qui fait renaître, l'espace d'un instant, une joie si pure qu'on en serait presque fragile. Dans la chaleur enveloppante de cet Éden, l'air était chargé de promesses. Les saisons s'y fondaient doucement les unes dans les autres, sans le chaos ni la violence qui les bondissent aujourd'hui. La terre, féconde, offrait sans compter. Les animaux n'avaient nul besoin de fuir ni de chasser pour survivre. Les hommes n'y portaient ni parure ni armes. Seul leur regard était paré de l'éclat d'une intelligence curieuse, d'une tendre complicité avec tout ce qui vivait. Les plantes jaillissaient spontanément,
Les arbres pliaient leurs branches pour offrir le meilleur des fruits, les fleurs ouvraient leurs corolles sans crainte d'être cueillies. Le travail douloureux existait-il alors? Non, car la fatigue même était joyeuse, un simple mouvement du corps, à l'image des jeux d'enfants. Les jours passaient sans peser, nul ne regrettait la veille, nul ne craignait le lendemain. Le souffle du vent n'apportait pas de mauvaises nouvelles, nul ne connaissait la morsure de l'absence, et la nuit portait la promesse d'un matin certain. Les ciels, parfois, se paraient d'aurores chatoyantes, et nul ne s'étonnait des miracles. Chaque naissance était accueillie comme une fête, car la vie dans cet endroit n'entraînait ni faim, ni oubli, ni angoisse de la disparition. Un peuple en harmonie avec la terre. C'est ce souvenir puissant qui hante toute mémoire humaine. C'est cette promesse d'équilibre et d'innocence qui façonne, en creux, le désir ardent, déraisonnable, de retrouver ce monde perdu. Chaque histoire du monde commence là, sur ce seuil doré, dans le giron bienveillant d'un âge d'or. Là, le souffle était plus ample, l'amour plus simple, la lumière plus douce. Les hommes et les femmes conversaient avec les cycles du monde, recueillaient les légendes des grandes pierres, écoutaient les murmures du vent dans les hautes herbes, comprenaient les augures tissés dans le vol des oiseaux. Rien n'était séparé. Il n'y avait pas de cloison entre l'eau et la peau, entre le fruit et la main, entre l'esprit et la matière. L'unité, ce mot oublié, n'était pas une théorie. Elle était vécue à chaque instant. Mais qu'était donc ce paradis? Une illusion, un mythe né du désir de conjurer la souffrance ou la mémoire vraie d'un monde qui a réellement existé. Parfois, le doute s'efface, balayé par une certitude étrange. Nous avons déjà connu ce lieu. Dans le silence des temples engloutis, sous les coups de vent sur les dunes, dans le chant grave et monotone des flots, quelque chose demeure. Un appel, aussi insaisissable que la brume, aussi persistant que le ressac sur la grève. Le paradis est-il le souvenir d'une innocence, d'un bonheur primordial, enfoui si profondément qu'il n'en subsiste plus qu'un parfum, ou bien la promesse, gravée dans l'argile, d'un retour possible? Lorsque l'enfant s'endort, un sourire flottant sur les lèvres, c'est peut-être qu'il rêve à ce jardin d'avant l'exil. Lorsqu'un vieil homme ferme les yeux, patient et apaisé, la dernière image qu'il emporte pourrait bien être la lumière paisible du matin de la création. Les poètes, les sages, les prêtres, tous ceux qui savent écouter autrement, murmurent que nous venons de ce jardin, bien plus ancien que les légendes. Un lieu sans temps, hors de la mémoire ordinaire, où la peur ne rongeait pas la joie, où la mort ne traçait pas encore son sillon amer. Mais la perte est venue, brusque ou lente, nul ne le sait. Un matin, quelque chose s'est brisé. Une porte s'est close au bruit sourd du regret, et l'homme a ouvert les yeux sur un monde où tout était devenu séparation. Les arbres, soudain, ont grandi, se sont fait plus lointains. Les animaux, jadis compagnons, sont partis, certains dans les fourrés, d'autres dans le ciel, d'autres encore sous la terre, fuyant l'homme qu'ils ne reconnaissaient plus. La terre, qui donnait tout sans compter, a resserré ses bras et demandé effort, sueur, patience en échange de ses fruits. L'eau ne chantait plus, elle pleurait parfois. Le vent, chargé d'épines, portait des nouvelles âpres, et les ruisseaux traversaient des vallées silencieuses que la voix humaine n'atteignait plus. Ce fut le commencement de la séparation. La peur, l'angoisse du lendemain, le regret, la nostalgie. Lentement, la mémoire du jardin s'estompa, voilée par la poussière des jours, le tumulte des guerres, le poids de la faim. Pourtant le souvenir n'a jamais disparu. Il sommeille, caché sous les couches d'oubli, dans les rêves récurrents, dans la mélancolie soudaine qui saisit l'âme à l'aube ou aux confins du crépuscule. On raconte que, quelque part sous les sables du temps, sous les montagnes que le vent sculpte, sous la cendre des cités englouties, la mémoire du paradis dort encore. Elle veille, faible et obstinée, attendant que le cœur humain se souvienne pleinement. Parfois un parfum, une lumière, le goût d'un fruit ou le chant des hauts vents éveille l'écho. C'est cela, c'est l'origine, c'est la promesse murmurée depuis toujours. Alors une certitude, fugace ou profonde,
traverse l'âme, tout cela fut réel. Nous l'avons perdu, oui, mais rien ni personne ne peut effacer tout à fait la lumière de l'aurore. C'est pourquoi, depuis la nuit des temps, dans chaque peuple, le mythe du jardin perdu renaît sous mille formes. Sous la lune pâle des premières cités, dans la pénombre des grottes ornées, sur les tablettes d'argile, sur le sable des déserts, dans le murmure des rivières sacrées, il traverse les civilisations. Il donne naissance à des religions, à des rêves de rédemption, à des contes racontés sous l'ombre des arbres au soir tombant. On le pleure, ce paradis, on aspire à le retrouver. Mais il n'est peut-être pas si loin. Peut-être repose-t-il à l'intérieur de chacun, fragile braise sous la cendre de la mémoire. Peut-être suffit-il de s'arrêter, d'écouter le chant subtil du monde, pour qu'en un instant de paix, la porte se rouvre, au moins un peu, laissant filtrer la lumière d'un monde oublié. Car le rêve du paradis perdu n'a jamais quitté l'humanité. Il circule sous la peau de chaque geste, il hante chaque poème, chaque étoile filante, chaque sourire et chaque larme. Il est comme une source invisible qui alimente toutes les soifs, toutes les espérances. Dans la pénombre silencieuse d'un monde encore neuf, lorsque l'air lui-même paraissait chargé de songes et d'inconnus, une vaste étendue prenait forme sous le regard attentif d'un créateur insondable. Sans geste, sans parole autre que celle du souffle originel, il façonna la lumière, la terre, l'eau et le ciel, séparant ce qui était confusion pour faire advenir l'ordre. Des vapeurs tièdes s'élevaient de la terre nue, flottant paresseusement, baignées d'une clarté dorée qui n'avait encore jamais connu d'ombre. Les arbres se mirent à pousser, étrangement droits, leurs racines s'enroulant dans la chair féconde du sol. Puis, avec un soin silencieux, Dieu modela l'homme, ramassant de ses mains invisibles de la poussière, la pétrissant, la caressant jusqu'à ce qu'une forme humaine s'en dégage, vulnérable et sublime à la fois. Lorsque le premier souffle d'Adam jaillit, le monde s'arrêta un instant. Un silence si profond qu'il fit vibrer la création tout entière. Il ouvrit les yeux et tout autour de lui le silence se peupla d'ailes timides, de bruissements légers et de parfums inconnus. Sa peau, nacrée de rosée et de lumière, frissonna au contact de la brise. Il se retrouva dans un jardin immense, en Orient, à l'est de l'Éden. Ici, le matin s'étirait sans fin, les feuilles étincelaient comme des joyaux après la pluie, et les ruisseaux glissaient limpides entre les racines enchevêtrées des arbres vigoureux. Adam erra parmi les hautes herbes, chaque pas éveillant la tiédeur du sol sous ses pieds nus, chaque respiration faisant battre la vie autour de lui. Le jardin n'était pas un jardin ordinaire. Il était le cœur battant de la création, le lieu où la lumière reposait sans contrainte et où les promesses du monde étaient encore intactes. L'air chantait une musique muette, et le parfum des fruits mûrs, des fleurs sauvages et de la terre fraîche enivrait les sens. Au centre de ce jardin, deux arbres se dressaient, silencieux gardiens de mystères profonds. L'arbre de la vie, dont les branches formaient un dôme lumineux, d'une verdure si éclatante qu'elle semblait trembler rieuse de vitalité. Et l'arbre de la connaissance du bien et du mal, aux troncs noueux et aux fruits luisants comme des perles sombres, reflétant des éclats d'argent et d'or. Dieu plaça alors Adam dans ce lieu, lui confiant la garde du jardin. Adam apprit à nommer chaque être vivant qui croisait son chemin. Il tendait la main vers l'agneau doux, le hibou sage, la lionne farouche. Il riait au frôlement d'un papillon, il chantait avec l'alouette à l'aube. Mais malgré la profusion de vie, Adam ressentait un manque. La solitude, légère mais tenace, grandissait en lui. Dieu l'aperçut, et dans la torpeur d'un sommeil profond, il tira de l'homme la substance d'un autre commencement et façonna Ève. Ève s'éveilla au souffle chaud de l'aube, posant sur le monde un regard neuf, vaste comme la mer tranquille. Adam la contempla, ébloui. Ensemble, ils parcoururent le jardin, deux enfants dans un monde sans frontières, leur rire tressant des échos au ruisseau, leurs pas dessinant les premiers chemins sur la mousse épaisse. Ils vivaient en harmonie avec tout ce qui les entourait, goûtant à la fraîcheur de l'eau, aux fruits mûrs, à la douceur de la lumière. Ils ne connaissaient ni honte, ni peur, ni désir de plus. Ils étaient, simplement,
présents à eux-mêmes, au monde, à l'instant. Le jardin n'avait alors ni rides, ni cris, ni heurts. Tout baignait dans une innocence muette, comme si le temps lui-même hésitait à s'écouler. Pourtant, Dieu leur avait parlé d'une limite, un unique interdit. De tous les arbres du jardin, vous pourrez manger, mais de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, vous n'en mangerez pas, car, du jour où vous en mangerez, vous mourrez. Les mots glissèrent sur Adam et Ève comme une brise trop légère. Ils ne savaient pas ce qu'était la mort, ni le manque, ni la transgression. Ils entendaient la voix du Créateur comme une étoile lointaine, parentale, douce et juste, sans ombre ni menace. Mais, à l'orée d'un bosquet où la lumière s'attardait plus longtemps, cachée entre les feuilles d'émeraude et le parfum entêtant de la sève, une créature ancienne s'éveillait. Le serpent, créature de la liminalité, glissait sans bruit sur la mousse, ses écailles miroitant d'un éclat presque irréel. Nul souffle ne l'annonçait, nul bruit ne signait ses mouvements. Il entendait la voix de Dieu, mais connaissait aussi les chemins détournés du doute. Il comprenait que là où il y avait interdit, il y avait aussi désir endormi, prêt à s'éveiller. Un matin, alors qu'Ève cueillait les fruits juteux au cœur du jardin, le serpent s'enroula autour d'une branche basse, ses yeux étincelants de malice et de clairvoyance. Sa voix, douce mais chargée d'un trouble profond, s'insinua dans les pensées d'Ève comme la brume s'insinue entre les racines. « Est-il vrai que Dieu vous a dit de ne pas manger du fruit de cet arbre ?» demanda-t-il, laissant sa question flotter dans l'air comme une caresse. Ève sentit un frisson glisser sur sa peau, mais la curiosité, aussi ancienne que la lumière, se dressa en elle. Elle répondit, simple, « Nous pouvons manger des fruits des arbres du jardin. Mais de celui qui est au milieu du jardin, Dieu nous a dit, n'en mangez pas, n'y touchez pas, de peur que vous ne mouriez. » Le serpent rapprocha son regard, hypnotique, tel un miroir reflétant l'invisible. « Vous ne mourrez point. Mais Dieu sait que, le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront, et vous serez comme des dieux, connaissant le bien et le mal. » Les mots glissaient, troubles, révélant un secret caché sous l'ordre parfait de la création. Le fruit, pendu devant elle, luisait doucement, tel un mystère trop grand pour être ignoré. Car le temps du doute était venu, porté silencieusement par les murmures de ce monde encore jeune. Ce n'était pas seulement la promesse du goût d'un fruit inconnu, mais celle, plus profonde, de briser la frontière entre l'innocence et la conscience, entre l'obéissance et la liberté. Le souffle d'Ève se fit plus profond. Ce n'était plus un choix simple, mais la naissance de la volonté propre, ce premier élan vers l'inconnu. Était-ce transgression ou était-ce éveil? Son doigt frôla la police du fruit, reconnaissant dans sa forme la courbe du désir, celui qui palpite au creux de la poitrine. Au loin, Adam approchait à pas lents, insouciant, paisible. Elle cueillit le fruit, en détacha un morceau, le porta à ses lèvres. Le goût, d'abord sucré, fusa en elle comme une déferlante, une clarté brûlante envahissant son esprit. Ce n'était ni poison, ni douceur terrestre. C'était la révélation du monde, l'immense, l'irréductible complexité des choses. Ses yeux s'ouvrirent, non plus sur la surface calme du jardin, mais sur les 1000 nuances du réel, du possible et de l'impossible. En un instant, elle sut, avec lucidité douloureuse, qu'elle était nue, fragile, consciente d'elle-même, séparée du monde et de l'autre. Elle offrit le fruit à Adam. Il le prit, sans demander pourquoi, par amour peut-être, par confiance sûrement, et le goûta à son tour. Alors, la lumière changea autour d'eux. Ce qui dans le jardin était paisible devint étrange, presque menaçant. La douce brise se mua en souffle inquiété, les feuilles parurent chuchoter dans leur dos. Ils virent pour la première fois les contours blessants de la dualité, le bien, le mal, la beauté, la honte, la peur, le désir. Ils virent le monde comme il était vraiment, dans sa pleine vérité. La conscience grandit en eux, comme une flèche de feu traversant la brume. Ils se regardèrent et se virent nus, non pas seulement de vêtements,
mais de l'enveloppe invisible de l'innocence dont ils étaient jadis entourés. Adam et Ève tissèrent des feuilles, maladroits, cherchant à se cacher, à couvrir ce que désormais ils connaissaient comme privé, personnel, vulnérable. Ils découvrirent le poids du choix, la lourdeur de la liberté. Dans le frémissement nouveau qui parcourait le jardin, la voix de Dieu résonna, grave, intemporelle, « Où es-tu » Adam sentit le froid de la peur, Ève perçut pour la première fois la cassure du lien premier. Ils répondirent, timides, enfants soudainement séparés du regard bienveillant. C'était là la première naissance de la honte, mais aussi celle de la responsabilité. Dieu vit la transformation. Son amour resta inchangé, mais une tristesse passagère assombrit les collines paisibles. Car ils étaient désormais autres, vivant d'une vie plus large, tragique mais lumineuse. Il leur expliqua la réalité de ce qu'ils avaient choisi. La douleur, la séparation, le besoin de se battre contre la terre, d'enfanter dans la peine, de travailler à leur survie. Mais au fond de cette sentence, il y avait aussi une promesse, celle de l'espoir, celle d'un chemin à inventer, celle de la liberté d'aimer, de choisir, de créer. Le serpent, témoin précieux du passage, se glissa dans l'ombre, son rôle accompli. Il n'était pas simplement le porteur du mal, mais celui de la brèche vers la conscience, le messager de la dualité sans qui rien ne naît, rien ne se forme vraiment. Ce fut la lumière intérieure qui jaillit, inextinguible, la flamme ténue de l'esprit humain, capable de questionner, de douter, de désirer. Adam et Ève, chassés du jardin d'Éden, posèrent le pied hors du territoire sacré. Devant eux s'ouvrait la plaine vaste, balayée par le vent inconnu, la terre rude, les ciels changeants. Ils étaient seuls, séparés des bêtes, séparés du Créateur, mais aussi liés l'un à l'autre par un secret nouveau et terrible. Ce n'était pas là une chute, mais le premier pas vers l'aventure humaine. Les étoiles se penchaient alors sur la plaine silencieuse de Sumer, là où les villages de roseaux dormaient, assoupis sur les bras larges et lents du Tigre et de l'Euphrate. Pourtant, en ce temps-là, chantéon au crépuscule, le monde n'était ni terrien ni céleste. Il flottait, tiède, sur la frontière invisible où les hommes tutoient les dieux. Ce temps très lointain, quand le sable venait à peine de s'appeler désert et que les hommes parlaient encore aux étoiles sans que l'écorce du monde ne les sépare, ce temps avait un nom murmuré avec respect. D'Ilmin, la terre pure et brillante. On racontait, autour des feux frémissants, que la lumière y était d'une douceur immaculée, sans la morsure du soleil ni la morsure du froid. La rosée, là-bas, n'était pas simple perle d'eau. Elle tissait sur les feuilles le goût suave du miel, tombait parfois en abondance douce, titillant les langues encore endormies d'un ressort de lait frais. Les arbres y offraient sans résistance leurs fruits tièdes et gorgés de sucre. Personne, jamais, n'avait connu la faim. Nul n'avait pleuré au seuil de sa hutte pour mendier le pain. Dans cette région que le vent lui-même ignorait, la mort n'existait pas, et les anciens le juraient. Pas une ride sur les fronts, pas un frémissement d'adieu sur les lèvres d'un enfant. Le secret de D'Ilmin, répétaient les prêtres de l'antique Anki, coulait dans ces eaux profondes. C'était le domaine du dieu aux mains fertiles, Anki, gardien des sources et des abîmes. Nul n'approchait les fleuves de D'Ilmin sans sentir la présence invisible de ce dieu au regard de rivière, car chaque onde, chaque goutte, portait une part de sa conscience. Anki vivait là, entre ciel et monde, gardien d'une caverne cristalline où la sagesse ruisselait de pierre en pierre. Il n'était pas seul. À ses côtés, la déesse Ninursag, mère de toute croissance, foulait la terre légère, et partout où son pied effleurait la glaise jaillissaient fleurs inconnues, céréales nouvelles, et la vie s'épanouissait. Mais si les dieux habitaient en D'Ilmin, ils n'y demeuraient pas seuls. C'est là que commença le projet de la création. L'histoire passait de bouche en bouche, du vénérable doyen à la jeune fille curieuse, chaque mot poli par le temps et l'émerveillement. Un soir où les flots miroitaient d'argent, Anki sentit monter en son cœur le désir rare de la compagnie. Il voulait d'autres voix que celles, rassurantes et maigres, des dieux. Il rêvait du tumulte, de la chanson et du rire qui ne ressemblent à rien si ce n'est aux hommes eux-mêmes. Alors Anki, patient et concentré,
s'agenouilla sur la rive la plus limpide. D'un doigt sage, il traça sur la terre humide des signes étranges. Il ramassa une poignée d'argile du fond du fleuve, la serra dans ses paumes puissantes et modela la première forme. Les autres dieux s'approchèrent, œil plis de curiosité. Sous leur regard, le limon gris se teinta de lumière et s'anima, prenant la courbe du torse, la droiture du cou, le miracle du souffle. Là où l'eau touchait l'argile, une vie nue naissait. Des lambeaux de la terre elle-même, le premier homme ouvrit les yeux sur la plaine claire. Dans la liesse silencieuse de ce moment, Enki offrit à l'homme la caresse de la rosée, le chant timide des grillons et la persistance des parfums, secret du jardin éternel. L'homme admira les arbres, goûta aux fruits, et ses mains, inexpérimentées, s'accrochèrent timidement aux tiges humides, aux pierres polies. Derrière lui, rapidement, la première femme apparut, modelée à son tour dans l'éclat des premières lueurs. D'un rire cristallin, elle découvrit le monde aux côtés de son compagnon, et d'Ilmin, jusqu'alors rumeur, devint réalité. Des générations plus tard, leurs enfants et les enfants de leurs enfants peuplèrent les bords turquoises des étangs, tressant pour les dieux des offrandes de blé, de dattes, de chevilles de lumière et de chants. Le bonheur flottait sur tout, comme un voile de brume ensoleillée. Pourtant, chaque paradis porte en lui une mélodie sourde, trop basse pour qu'on l'entende d'abord, celle de la curiosité, du désir, de la connaissance. Les premiers hommes vivaient paisiblement dans le domaine des dieux, mais la rumeur circulait, s'insinuant lentement, comme la nappe d'eau d'un puits profond. Un arbre, disait-on, projetait une ombre différente. À ses fruits attachés, la lumière semblait dansante, inhabituelle. Ninursag, pour sa part, leur avait recommandé la prudence. Chaque chose, disait-elle, surgit mûre à son heure, soleil ou sagesse. Mais la curiosité aiguillonne même le cœur le plus pur. Un jour, la première femme s'approcha de l'arbre défendu, écoutant le bruissement nouveau de ses feuilles. Peut-être cruel y entendre la voix secrète de l'eau, ou les restes des anciens rêves murmurés par Enki. Lentement, elle tendit la main. Un fruit, plus doré que l'aube, se détacha. Son cœur battait vite, tout le jardin semblant hésiter avec elle. À la première bouchée, une chaleur nouvelle traversa son être. Elle sentit, dans un éclair, toutes les couleurs cachées du monde. Elle comprit l'ordre des plantes, les liens mystérieux du vent et des fleuves, la force immense qui relie les dieux, la terre et chaque cœur palpitant. Elle ne pouvait plus vivre désormais dans l'innocence, car la connaissance était entrée en elle comme le feu dans la jarre. Plus rien ne serait comme avant. Son compagnon la rejoignit, et ensemble ils partagèrent cette révélation, muette et bouleversante. Bientôt, ils se virent avec des yeux nouveaux, se reconnurent différents, séparés de la lumière nue de Dilma. Quelque chose, doucement, se brisa dans l'équilibre ancien. Les dieux comprirent, en observant les hommes, que cette connaissance volée ouvrait la porte à la mélancolie, à la peur, à la beauté du doute. Enki recula, peiné, sentant que sa création, magnifique et fragile, était prête à se tenir seule. Mais Dilma n'était plus ce qu'il avait été. L'ombre y avait fait son trou, minuscule à peine, mais inévitable. C'est ainsi que, sur ordre des plus anciens, on invita les hommes à quitter la claire étendue. Ninursag, triste mais résolu, leur chanta la force du voyage, leur souhaita courage et mémoire. Ils franchirent le dernier torrent de lait, embrassèrent une dernière fois les pierres chaudes et s'en allèrent, glissant dans le silence du matin, rejetés du giron des dieux. Le seuil de Dilmin franchi, l'exil devint la demeure des hommes. Le vent, dehors, n'était déjà plus le même, plus âpre, chargé des parfums bruts des marais et de la première brume. Ils portaient en eux le souvenir éclatant du paradis perdu, cette lumière qu'aucune parole ne sait décrire. Doux fardeau de ceux qui connaissent et qui, désormais, ne peuvent plus oublier. Le monde s'étendit alors, immense, entre les rives à demi connues, entre les collines pleines de gémissements et les plaines où les orages se traînent lourdement. Les hommes prirent,
dans la glaise qu'Anki leur avait offerte comme ultime présent, la capacité d'imaginer, de bâtir, de chanter le passé. Chaque génération, rameau fragile sur le tronc du souvenir, rapporta à sa façon l'histoire de Dilmun. Certains l'appelèrent Éden, d'autres la montagne du couchant ou la patrie des origines. Certains en firent un rêve à poursuivre, une promesse à retrouver dans d'autres cieux. Mais toujours perçait, à travers les failles du temps et de l'oubli, la même tendresse rasante, comme un écho, à la fois familier et oublié. Dans les temples autrefois dressés au bord des eaux, les prêtres de Sumer disposaient des figurines d'argile, peignant sur leurs flancs les scènes de Dilmun, le fleuve, la lumière douce, la table ronde où Dieu et homme partageaient leur pain. Ils récitaient des hymnes anciens. Toi, terre brillante, jardin où la tristesse n'a jamais dormi, souviens-toi de nous, pauvres voyageurs du présent. Là-bas, sous le soleil qui gravait ses promesses sur les briques crues des ziggourats, on disait parfois que la vraie sagesse n'était pas le don des dieux, mais la blessure de leur perte. Les premiers hommes, chassés de Dilmun, portaient chaque nuit au chevet de leurs enfants cette histoire, nourrissant leur sommeil du parfum tremblant des souvenirs. Il existait jadis une terre où la mort n'existait pas, où les jours étaient tellement neufs qu'aucune souffrance ne venait les froisser. Parfois, dans les rêves, certains retournaient à Dilmun. Ils retrouvaient la courbe joyeuse du rivage, les rires joueurs des dieux, la caresse du vent tiède d'avant le monde. D'autres, éveillés, s'acharnaient à retrouver la trace de cette terre pure. Ils naviguaient en barque sur le golfe, traçaient, ivres d'espoir, leur route sur des tablettes d'argile, jurant d'atteindre un jour, par la patience ou la prière, ce territoire recouvert d'oubli. Mais Dilmun ne se laissait ni atteindre ni reprendre. Il n'était plus qu'un mirage, un fil d'or courant derrière les paupières, ou un murmure perdu dans la célébration du soir. Pourtant, partout où les hommes s'unissaient pour bâtir une cité, irriguer un champ, écrire un poème ou embrasser un enfant, l'écho de la première lumière brillait encore, indestructible et léger. Les anciens sages, assis à l'ombre du portique, affirmaient en songeant à la Genèse, bien plus tardive, « Il n'y a pas d'histoire vraiment nouvelle. Tout a été déjà vécu, raconté, pleuré dans le jardin de Dilmun. L'expulsion, le fruit, la connaissance, le regret. » C'était la grande trame, le fil silencieux sur lequel toutes les mythologies tendent leur toile. Le crépuscule tombait doucement sur la plaine, tamisant la lumière et enveloppant chaque chose d'un voile d'ambre. L'air était immobile, comme suspendu dans un souffle qu'on retient, tandis que l'homme marchait seul au seuil de la ville, méditant sur les ombres d'hier pour chercher une clé dans les reflets d'aujourd'hui. Les mythes, il le savait, s'entrelacent et résonnent comme des chants anciens. Les histoires ne meurent jamais vraiment. Elles glissent d'une rive à l'autre, revêtant mille visages. Son esprit s'abandonna alors à l'écho du passé, cherchant la racine cachée dans le dédale de la mémoire collective. Il la vit, ou plutôt l'imagina, telle que Platon l'avait décrite dans le Timée et le Critia, une île prodigieuse, ceinte par l'océan, où des anneaux concentriques de terre et d'eau dessinaient la cité royale. Des ponts élancés reliaient les quartiers, percés de canaux, ornés de temples d'or, de statues de taureaux dressés vers le ciel, et d'arbres prodigieux qui penchaient sur des jardins luxuriants. Les Atlantes, nés d'un amour ancien entre les fils du ciel et les filles de la terre, vivaient dans la félicité et le savoir, guidant les saisons grâce à des connaissances oubliées et à une ingénierie qui avait dompté les forces souterraines. Nul n'avait faim, nul n'était opprimé, car les lois étaient justes et la croissance sans entrave. Mais les cœurs des hommes, même baignés de lumière, ne restent pas purs sans lutte. Peu à peu, la mémoire du divin se dissipa dans le tumulte des passions. Leur sagesse se fanait, leur humilité fléchissait, et l'équilibre fragile rompit sous le poids du désir et de l'orgueil. Les Atlantes défièrent l'ordre du monde, poursuivant l'expansion, le pouvoir, la domination. Les oracles avaient prévenu, en murmures perdus sous le vent marin, qui s'élève sans mesure attire la foudre. Alors la mer rugit, la terre trembla, les cieux se fermèrent. L'eau noire déferla, engloutissant cités, palais, souvenirs. En une nuit,
Elle céda aux abysses, et la mémoire de l'île, comme une étoile noyée, se perdit dans les profondeurs. Des siècles plus tard, il ne resterait que des rêves d'émeraude, de colonnes brisées sous les sables du temps, et la légende tisserait le secret d'un peuple révolu, vieilli d'avoir voulu toucher à la flamme des dieux. Tandis que ces images défilaient dans l'esprit de l'homme, une deuxième vision insista parmi les replis de la nuit, celle du paradis perdu. Le jardin d'Éden, recouvert à jamais du voile d'un fruit défendu, palpitait comme une blessure vive dans le souffle de l'humanité. Là-bas aussi, tout était harmonie, arbres lumineux, rivières paisibles, clairières caressées par la brise. Adam et Ève vivaient dans l'innocence, baignés d'une connaissance épurée, sans peur ni tourment, jusqu'à cette décision qui fit pencher l'équilibre. Un choix, goûter à la connaissance totale, à la lumière ardente du savoir interdit. Ce fut un instant, un fruit porté à la bouche, peut-être le frôlement d'une main, un souffle échappé, et tout bascula. Le jardin se contracta, la lumière devint plus pesante, et le regard du Très-Haut, jadis doux, se fit opaque de gravité. Ils furent chassés de l'Éden, bannis à jamais des vertes prairies, condamnés à la peine et au labeur, privés de la source qui étanchait leur soif d'éternité. L'homme, là dans l'ombre, sentit le vertige de la ressemblance. Atlantide et Éden, deux mondes que tout semblait opposer, l'un inventé au bord de la Méditerranée, l'autre émanant des sables bibliques. Pourtant, leur destin se touche aux confins du mythe, une perfection première, puis la faute, la perte, l'exil. Ils s'interrogeaient, étaient-ce là deux récits orphelins, ou bien les deux faces d'une même vérité? Un rêve ancien, inscrit dans nos fibres, celui de l'âge d'or brisé, de la perte du contact avec ce qui, jadis, nous faisait semblables aux dieux. En murmurant à lui-même, l'homme évoquait mentalement ces récits, comme s'il tenait entre ses mains les bribes d'une tapisserie étonnante. Peut-être, se disait-il, l'Atlantide n'était-elle qu'un miroir dressé par les Grecs pour réfléchir leur propre nostalgie d'un paradis perdu, un Éden profané par l'hybris ou le savoir suprême. Pouvoir soumettre la nature ou pénétrer la racine des mystères conduisait toujours à la catastrophe. À l'inverse, la Genèse, en figeant la chute dans un choix unique, un fruit, un instant, posait les fondations du sens moral moderne. La faute originelle, la douleur et l'errance inéluctable. Pourtant, sous la surface, un même motif vibrissait. L'humain, confronté à la limite, franchit le seuil interdit pour toucher à la pleine lumière et s'en trouve à jamais changé, blessé, banni. Ni la mer engloutissante de l'Atlantide, ni le chassé-croisé biblique d'un couple innocent ne diffèrent vraiment sur le fond. Tous disent l'impossible retour à la source, la nostalgie d'un monde parfait. Au carrefour des civilisations, cette nostalgie s'est colorée des paysages aimés. Pour les Grecs, c'était l'île merveille, perdue sous les flots tumultueux. Pour les Hébreux, le jardin plein d'arômes, au centre duquel coule une eau vive, frontière entre le terrestre et le divin. Peut-être, au temps ancien, hommes et dieux partageaient-ils la même demeure, la même félicité. Mais, grisés par le bonheur, tentés par l'insolence du choix ou de l'ambition, les humains brisèrent le pacte. Depuis, ils portent le regret d'avoir connu, puis perdu la totalité. C'est la souffrance d'avoir vu le sommet, sans jamais pouvoir s'y maintenir. Pur hasard ou mémoire atavique, ces mythes ressuscitent la blessure d'une chute primitive. Above la plus vieille blessure de l'espèce, celle qui lance toute quête de sens, de progrès, de rédemption. Il imaginait les survivants de l'Atlantide, accrochés à des radeaux sous la pluie d'orage, emportant avec eux les secrets de leur empire. Il voyait aussi Adam et Ève, marchant à regret dans l'aube d'un monde nouveau, frissonnant sous la morsure de l'inconnu, parés seulement de la nudité de leur conscience éveillée. Deux exils, deux débuts, mais une même étincelle de tristesse dans la gorge de l'histoire. Chaque génération, à sa façon, tente de reconstruire l'Atlantide ou de retrouver l'Éden. Parfois dans le vertige des sciences, la quête de nouveaux mondes, les tentatives infructueuses de reconquérir l'ordre perdu. D'autres fois, dans la poésie, l'art, les religions,
c'est la tentative de renouer le fil brisé, de retrouver l'harmonie enfuie. Mais à chaque effort se dresse la muraille invisible du temps et du souvenir. Il n'existe pas de chemin de retour, car la connaissance acquise, science ou conscience du bien et du mal, transforme à jamais. Il n'y a pas plus d'innocence retrouvée pour l'homme que de cités ressuscitées des flots. Pourtant, cette quête nourrit l'humanité. La mémoire de l'âge d'or faquille le cœur et, dans sa nostalgie, l'élève au-dessus du quotidien. Chacun porte en lui l'ombre de l'île engloutie, la senteur du jardin d'Éden. C'est le parfum perdu, la musique oubliée derrière les portes du souvenir. Ce regret invite à la poésie, à l'invention, au dépassement. Cette perte, plutôt que de condamner à l'errance stérile, donne le goût de l'infini. Alors il songeait aussi à ceux qui, dans le tumulte du présent, doutent ou s'émerveillent encore. Aux enfants, dans le silence, qui ferment les yeux pour apercevoir l'Atlantide sous la voûte marine, ses tours d'ivoire, ses jardins suspendus, ou le jardin premier, aux fruits irisés, où la lumière versait sans ombre. Chacun, dans ces instants, est le dépositaire d'un héritage aussi vaste que secret, d'une légende commune. L'ambition, la soif de connaître, la peur de perdre, l'élan vers la complétude remontent alors, de la mémoire enfouie, comme des bulles éclatant à la surface d'un grand rêve universel. Il suffisait d'écouter les vents qui parlent, se disait-il, d'écouter les chants murmurés par les anciens autour du feu. L'histoire de l'Atlantide n'est pas seulement celle d'une île disparue, mais une parabole de la démesure humaine, de la folie douce, de la splendeur promise et du châtiment qui la suit. L'Éden non plus n'est pas seulement un conte de la Genèse, mais le mythe fondateur de la désobéissance, de la connaissance embrassée au risque de l'exil. À la croisée de ces deux récits, la même question sourd. Jusqu'où peut-on approcher du sublime sans tout perdre ? Parfois il rêvait d'une nuit sans fin, où le sommeil ramènerait par fragments les paysages d'origine. Sous ses paupières closes, il déambulait entre les colonnades d'Atlantis et se penchait sur les rivières d'Éden, sachant qu'il ne pourrait jamais s'attarder dans l'un ni dans l'autre. Mais il lui restait la lumière douce de la nostalgie, ce fil ténu qui unit chaque être à la source, à la promesse d'un secret partagé entre tous. La rumeur moderne, même enterrée sous le tumulte, reprend parfois ce motif. La conviction qu'il existe, cachée quelque part sous l'océan, une vérité première, une sagesse oubliée. Que si l'on sait lire les signes, écouter les voix anciennes, on retrouvera la carte menant à la cité engloutie ou au jardin voilé par les anges. Mais, se disait-il dans la douceur du soir, l'essentiel n'est pas tant la destination que la quête. Car, en tâtonnant vers l'Atlantide ou l'Éden, l'humanité façonne même son mythe et s'invente sans cesse, oscillant entre la soif de grandeur et la reconnaissance de ses limites. Dans un dernier souffle, il se laissa envahir par le théâtre d'images flottant à la surface de sa pensée. Le navire d'ébène glisse sur le Nil avant l'aube, sa proue silencieuse fend le miroir du fleuve. Le ciel se colore à peine, et l'air a cette douceur que seul connaît celui qui veille avant le réveil du monde. Toute, le jeune scribe, s'assoit à la proue, caressant distraitement le papyrus roulé contre sa paume. À ses côtés, le vieux prêtre Amenébou ferme les yeux et laisse couler le temps, léger comme un souffle. Les deux voyagent vers un lieu qu'aucun mortel n'a véritablement vu, qu'aucun vivant n'a touché, mais dont chaque âme connaît la promesse. Le chant des roseaux, Aaru, le paradis égyptien. Le navire dérobe peu à peu la distance, et, devant eux, la brume se lève doucement sur la rive secrète où les jardins des dieux auraient pris racine. Amenébou parle alors, d'une voix rongée par le vent, mais chantante comme le premier matin du monde. Voix, toute, là où naît la lumière du soleil, c'est là que commence la vie éternelle. Les anciens disent que toute âme, si elle est jugée juste par Maha, traverse la salle des deux vérités. Son cœur, plus léger qu'une plume, est conduit ici, dans le champ des roseaux. Le scribe fixe la rive, apercevant de rares taches vert tendre entre les roseaux dorés. Bientôt, lui aussi, rêve en secret de ce lieu où les papyrus ondulent à la brise, où l'eau court, paisible,
sans jamais s'épuiser. Sous ses yeux de voyageur spirituel, le champ des roseaux s'étend, infini et tendre. Des rangées de palmiers bordent des allées secrètes, les lotus éclosent à la surface d'étangs limpides. L'air est parfumé d'épices, d'encens, de toutes les promesses du Nil. Ici, chaque âme ressuscite dans la douceur, travaille la terre sans effort, récolte fruits et moissons qu'elle a aimés au temps de sa vie. Les parents perdus s'y retrouvent, les amis attendent déjà dans l'ombre tendre des figuiers. Du fond de la barque, Amenébou raconte comment les hommes, à leur dernière heure, glissaient une offrande dans le linceul, un brin d'orge, quelques figues séchées, un scarabée gravé d'invocations. Ces présents modestes serviraient de passeport, car le paradis n'est pas un palais étranger, mais un reflet, une transfiguration de tout ce qui a rendu la terre douce, aimée, habitable. Les enfants courent entre les tamaris, les femmes tissent des couronnes de fleurs, les hommes récoltent, chantent, rient, sans fin ni fatigue. Les dieux déambulent parfois autour des lacs d'iris, muets et souriants, veillant sur un ordre éternel, une joie simple bâtie sur la bonté. Rien ne brille ici, sinon la lumière du bonheur. En silence, toutes sent qu'une nostalgie indéfinissable étreint tous les vivants. La nostalgie d'un lieu qu'on n'a jamais vu, mais dont on porte l'empreinte. Parfois, la brise du fleuve porte de loin le parfum de ce jardin parfait. Un papillon blanc se pose sur sa main. De la poussière d'aube tombe sur sa peau. Pour un instant, le scribe croit respirer le même air que les ancêtres, se balancer sur le même fleuve intemporel. Le navire continue sa route, fragile, porteur de songes. Des siècles passent, les perspectives changent, mais dans la lumière du matin perçant, un autre rêve naît sous l'ombre d'un cyprès. Ici, entre les montagnes abruptes et les plateaux arides, les hommes ont inventé un mot, Péridasa, l'enclos sacré. La terre est sèche, le vent impitoyable, mais derrière les murs de boue crue s'ouvrent, en secret, de véritables miracles. Sourds au tumulte du monde, quelques jardins murmurent l'éloge du paradis. Au cœur de l'empire perse, c'est le roi Darius lui-même qui marche sous les grenadiers. Les fruits lourds d'écarlate se balancent doucement contre l'ombre profonde des murs. Ici, l'eau file entre les canaux, bondit dans des bassins de marbre, dessine les coins frais où la vie se recueille. La chaleur est coupée dès le seuil. Sous les treilles de vigne, les poètes rêvent à voix basse. L'aube fait luire le jasmin. Le silence échange peu à peu les soucis du monde pour la contemplation. Dans ce jardin, chaque pierre a sa place calculée. Les fleurs, narcisses, roses, tulipes, s'alignent en parterre géométrique. 4 canaux se croisent pour former le Shaharbagh, la croix du monde, la division sacrée des espaces qui rappelle le cosmos organisé par Ahura Mazda. Le paradis ne promet pas seulement une vie après la mort. Il offre, déjà ici-bas, un reflet fragile et éblouissant de la perfection céleste. L'ombre d'un figuier, la fraîcheur d'une fontaine, le goût du miel sur la langue. Tout cela porte le goût d'une éternité rendue tangible. Darius écoute le chant léger de l'eau, le bruissement inquiet des feuilles, et, par instants, il croit entendre les voix des anciens rois discourant à voix basse entre les cyprès. « Voici mon jardin, mon Péridasa, dit-il. Peut-être l'emporterai-je avec moi dans l'autre monde, ou bien d'autres hommes le rêveront à mon tour. Car le paradis est un souvenir, et aussi une promesse. L'histoire perse glisse plus loin, voyageant dans la parole et la mémoire. Les jardins de Scheherazade éclosent à Babylone, suspendus dans la brume du matin. Les palmiers se penchent sur des bassins d'onyx, les dattiers s'inclinent au-dessus des roses. À chaque nouvelle génération, l'espoir renaît de créer, ici, une parcelle de perfection, un éclat du monde primordial, soustrait à la poussière, au passage du temps. Et tandis que la Perse rêve à ses enclos, à l'autre extrémité des terres, là où finit l'Occident et où débute le rêve, la Chine ancienne suit son propre sentier vers l'immortalité. Les montagnes se perdent dans le brouillard, les rizières brillent sous la rosée, et un vieillard, assis sur un rocher blanc, nourrit des carpes dorées du bout de ses doigts.
Au bord du monde, les érudits parlent à voix basse des monts Panglés, ils enchantés flottants au cœur des mers de l'Est. Là-bas, disent-ils, point d'hiver, point de maladie, seulement des pains éternels, des chutes d'eau pleines de perles, et des péchés qui donnent le fruit de l'éternité. Les dieux y banquettent sans fin, festoient sous la lumière de 2 lunes. Les justes élus, les sages au cœur pur, s'éveillent sur des rivages de jade, dans une paix que rien ne trouble. Un pêcheur, couché dans sa barque minuscule, rêve qu'il a vogué toute la nuit à travers les brumes laiteuses. Quand l'aube arrive, il croit voir se dresser des pics d'albâtre, une île dansante couverte de fleurs indigo. Des grues blanches montent vers le ciel. Là, sur la berge, l'attendent les immortels, vêtus de robes aux reflets d'aube. Il sourit, offre des coupes de nectar, invite à rejoindre leur repas infini. L'eau y a le parfum du thé printanier, les fruits explosent sous la dent, chaque brise nettoie les chagrins. Lui non plus ne sait pas si ce rêve est un souvenir ou une invention. Mais, dans chaque village reculé, au détour d'un bambou, les hommes plantent leur jardin minuscule. Un étang, quelques lotus, une branche de prunier, un érable au feuillage du matin. Parfois, le ciel se reflète si fidèlement dans l'eau claire qu'on croirait l'île des immortels descendue jusqu'à la cour la plus humble. Le paradis se laisse ainsi entrevoir dans les gestes quotidiens, dans le soin minutieux apporté à chaque plante, chaque pierre. C'est dans l'agencement harmonieux du petit monde que se loge le grand mystère, la capacité de reproduire à l'échelle d'un pas, d'un regard, la perfection d'un rêve qui échappe. Au fil des siècles, du Nil à l'Euphrate, du Tigre au fleuve jaune, la même nostalgie palpite. Les jardins humains grandissent à l'ombre du paradis perdu ou promis. Partout, on cultive une image semblable. Une île, une étoile, un enclos fermé, un champ bordé d'eau dormante. Le paradis de chaque peuple ressemble à un jardin, car c'est là que s'unissent le visible et l'invisible, l'éphémère et l'éternel. Dans les déserts d'Égypte, les jardins royaux bordent les temples. Des processions d'arbres importés bravent la soif. Sycomores, acacias, grenadiers. Les prêtres les soignent, imitent le chant des roseaux des dieux. Ils savent que l'ordre du monde tient à cette illusion. Retenir la vie, bâtir l'abri contre le chaos. Le jardin, même modeste, est prière silencieuse et offrande. En Perse, les palais dressent leurs murs contre la poussière. Mais à l'intérieur, le bruit des fontaines, le parfum des rosiers créent une enclave de temps suspendu. Les enfants y apprennent à voir le ciel reflété dans la moindre goutte d'eau. On y célèbre le nouvel an sous la pergola, on s'embrasse à l'ombre du mûrier. Chacun espère y toucher, quand vient la nuit, le vent du péridasa spirituel. En Chine, la tradition s'enracine dans la patience. Les montagnes miniatures s'alignent sur des plateaux, les érables sont taillés avec un soin sacré. Méditer dans le jardin, c'est effleurer la présence des immortels, converser en silence avec le souffle du monde. L'homme simple, la tête baissée, la main dans la terre, façonne en secret le souvenir d'une autre rive, plus vaste, plus pure que celle des vivants. Mais ce rêve, qui traverse toutes les frontières, ne s'arrête jamais. Il s'insinue dans chaque main qui plante une graine, arrose un fruit, arrange une pierre plate au bord d'une allée. Les villes s'agrandissent, les empires sombrent, mais le parfum du jardin sacré, la lueur qu'il sème dans le regard des hommes, demeure. Le sommeil paisible du monde ne fut jamais troublé aussi profondément qu'à l'instant où le serpent, en silence, glissa entre les racines de l'arbre central. L'air lui-même semblait retenir son souffle, chargé d'une tension ancienne, tandis que sa silhouette souple ondulait au pied des grandes branches. Ce soir-là, la lune filtrait à travers le feuillage, dessinant sur la terre un damier de lumière et d'ombre, comme si la nature attendait de voir quelle histoire se tisserait en cette nuit singulière. Longtemps, on a raconté que le serpent fut d'abord l'ennemi, que son chuchotement fut la voix du doute, du désir et de la chute. Dans la mémoire des hommes, sa figure ondoyante s'est faufilée jusqu'au cœur même du mythe originel,
venu déranger la paix parfaite d'un Éden ruisselant de ruisseaux clairs et de murmures apaisants. Mais quiconque s'est déjà plongé dans les plus anciennes légendes sait combien la lumière d'un symbole varie selon l'angle où la regarde. Le serpent, dans la nuit, n'est plus simplement tentateur. Il est porteur de clés invisibles, archétype du passage, secret ou révélateur, selon ce que l'on cherche à voir ou à taire. La chaleur de la journée avait laissé place, dans le jardin silencieux, à la fraîcheur de la nuit. Le serpent, lui, avançait là où la rosée naissante perçait l'herbe. Observant tout sans hâte, attentif au silence et au bruit du monde qui sommeille. Ses yeux voilés de mystère ne jugeaient pas, ils reflétaient simplement le mouvement secret de la vie plus vaste, un courant indompté où toutes les créatures, conscientes ou non, étaient entraînées. Dans les antiques terres du Nil, au temps où la pierre était gravée de signes étranges et puissants, le serpent était nommé Apep. Il rampait dans les ténèbres qu'Osiris traversait chaque nuit. Là, au cœur de la Doua, il n'était pas que chaos. Il gardait aussi les portes d'un savoir dangereux, réservé à ceux qui osaient voir au-delà des apparences. Il n'était pas l'ennemi bête, mais le gardien d'un seuil invisible, gardant jalousement les secrets que seuls les initiés pouvaient effleurer. Qui l'affrontait découvrait la mesure de sa propre peur, la profondeur de sa propre lumière. Plus loin encore sur la terre, où les vents secs de l'Inde faisaient tournoyer la poussière dorée, le serpent prenait un tout autre visage. On le nommait Kundalini, la force levée à la base du corps humain, énergie dormante et bouillonnante, prête à s'éveiller, à monter, à percer les voiles de l'illusion pour s'unir à la couronne du ciel. Lorsqu'on le réveillait par la discipline du souffle, du geste, du silence intérieur, on disait que l'homme ne s'appartenait plus. Il était alors traversé par la révélation, brûlé par la lumière, rendu à une vérité profonde que le monde quotidien tenait soigneusement hors de portée. Ainsi, dans cette nuit suspendue, là où l'arbre central abritait homme et bête dans sa bienveillance, la question flottait comme une brume légère sur la rosée. Et si le serpent n'était pas l'ennemi, mais le messager? Que advient-il lorsque la peur première se dissout, lorsque la morsure du doute se révèle être un aiguillon vers la recherche de sens? Peut-être est-ce l'irruption de ce questionnement qui fait l'humain, qui arrache l'esprit à l'étreinte rassurante de l'ignorance. Le serpent s'arrêta, sa langue bifide goûtant les parfums du monde, les sucs invisibles d'un air chargé de présages. Tout autour de lui, le silence n'était plus tout à fait paisible. Il vibrait, comme si derrière chaque ombre tapie guettait une promesse ou une menace, ou peut-être l'épreuve qui distingue le rêveur de l'éveillé. Entre toutes les créatures, peu osaient s'approcher de ce porteur de mystère. Pourtant, certains veilleurs, au bord du sommeil, surveillaient ses mouvements, fascinés par ce qui l'éveillait au creux de leur poitrine. Il est difficile d'admettre que l'ignorance puisse être si douce, songeait-il. Le nid chaud de l'insouciance a un goût sucré, la tiédeur de l'habitude offre un abri contre le chaos. Mais il arrive un moment, à chaque ère, à chaque âme, où le frisson du doute s'insinue. La question s'élève, venue d'on ne sait où, pourquoi suis-je ici? Qu'y a-t-il au-delà de la courbe rassurante des collines? Mon monde est-il entier, ou la vérité en déborde-t-elle, hors d'atteinte? Sitôt que cette soif est réveillée, aucune main bienveillante ne peut plus la refermer. C'est ce moment précis où le serpent murmure. Les anciens savaient cela. Dans les forêts profondes, sous la lumière vacillante des lampes votives, le symbole du serpent ornait les temples, portait des colliers de fleurs, ou veillait sur les coffres des écrits secrets. Nul par il n'était seulement un monstre rampant, mais une énigme que l'on devait respecter, affronter, et parfois même remercier. Car c'est en affrontant l'inquiétude éveillée par le serpent que l'âme grandit, que la conscience s'étire à travers la peur vers la compréhension. Imagine un instant, toi qui écoutes, le murmure de cette voix glissant dans les recoins de ta pensée. Elle n'est ni douce ni terrible, mais indifférente à ce que tu en fais. Elle propose, elle ouvre, elle suggère. Accepteras-tu? Fermeras-tu les yeux ou oseras-tu regarder plus loin? La nuit avançait, et les songes prenaient peu à peu le pas sur la réalité.
Ceux qui rêvaient voyaient défiler des images troubles, entrecoupées d'apparitions reptiliennes, de sifflements ténus. Mais dans ces rêves, la peur première laissait place, lentement, à une étrange curiosité. Un désir insistant naissait, celui de savoir, de comprendre, de franchir les frontières invisibles. Sous l'écorce des arbres, dans la chaleur de la terre, le serpent semblait alors murmurer « N'as-tu jamais souhaité plus ? N'as-tu jamais senti, au bord du sommeil, une porte s'ouvrir sur un monde plus vaste, un monde traversé par la lumière brûlante de la connaissance ? La tentation ici n'est pas celle du fruit interdit, mais celle d'une soif ancienne, presque sacrée. Car pour grandir, il fallait bien un jour quitter les rives bien connues, accepter la brisure de l'innocence, embrasser la lumière aveuglante du savoir. C'est là le double visage du serpent, corrupteur aux yeux de ceux qui craignent de perdre, initiateur pour ceux qui espèrent gagner. L'éveil, tout autant que la chute, sont deux versants d'une même montagne secrète. Le vent leva une brise fraîche, faisant trembler les feuilles argentées. Le serpent portait en lui la mémoire de toutes les mues déjà traversées, la promesse de la peau renouvelée, l'assurance que la fin n'est jamais qu'un commencement. Les hommes observaient sa silhouette et, dans un silence attentif, comprenaient enfin pourquoi le symbole du serpent figure souvent enroulé sur lui-même, formant un cercle, l'Ouroboros dévorant sa propre queue. En lui se joue l'histoire inlassable du temps, de la fin qui engendre le début, du cycle infini de la transformation. Ceux qui osèrent suivre la piste du serpent, dans les livres, dans les rêves, dans leurs propres peurs et désirs, découvrirent qu'il n'y a nul savoir sans sacrifice. À chaque étape, une part de soi devait tomber, comme une peau usée, pour laisser naître une vérité plus neuve, plus pure. Il fallait accepter de voir ses certitudes s'effriter, ses repères vaciller, sa route se dissoudre dans le brouillard du doute. Mais plus on avançait, plus la lumière du savoir grandissait, blanchissant l'ombre de la nuit jusqu'à ce qu'il n'en reste que la mémoire. Dans les écoles anciennes, maîtres et élèves méditaient sur le serpent. Dans certains rites, ils approchaient de vraies bêtes, froides et souples, pour éprouver leur courage, mais aussi ressentir ce fil ténu, ce frisson le long de l'échine, qui annonce que le monde ordinaire vient de s'élargir d'un souffle nouveau. C'est au prix de cette inquiétude sacrée qu'ils accédaient aux livres clos, aux vérités interdites, aux murmures du feu intérieur. Car il n'est pas de connaissance véritable sans transformation intérieure, pas d'éveil sans abandon d'une part de l'ancien soi. Peut-être, alors, la vraie faute n'est pas d'avoir écouté le serpent, mais d'avoir cru qu'on pouvait s'arrêter après la morsure. Peut-être la vraie chute fut de croire la porte interdite, de s'immobiliser, de craindre trop la lumière et le possible. À chaque époque, le serpent s'invite, sous mille formes, pour rappeler que le savoir, tout savoir, est une traversée nocturne, la rupture d'un cocon, la brûlure féconde d'une aube intérieure. Au plus profond de la nuit, alors que le silence se faisait plus lourd, celui qui écoutait pouvait peut-être sentir, dans son propre corps endormi, cette énergie discrète, ce sifflement silencieux serpentant au creux du dos, jusqu'à la nuque, jusqu'au sommet de la tête. Chaque respiration devenait un pas vers un réveil plus vaste, où les limites du monde s'effaçaient, laissant place à une lumière que nul ne pouvait vraiment décrire mais que tous désiraient embrasser. Le serpent n'a jamais vraiment quitté l'esprit des hommes. Il attend, patiemment, dans l'ombre d'un doute, au détour d'un mot, au fond d'un rêve inachevé. Parfois hostile, parfois guide muet, il n'impose rien. Il invite juste à oser dépasser la peau trop étroite de soi-même. Lorsque l'aube paraît, le jardin, baigné d'une lumière fragile, révèle à ceux qui n'ont pas trop vite refermé les yeux que tout a changé, imperceptiblement. Le souvenir du serpent demeure, non plus comme une menace, mais comme la marque d'un passage. C'est le frisson d'un monde élargi, la certitude tendre et un peu amère que l'ignorance ne pourra plus jamais tout refermer. Dans les premiers rayons du soleil, l'arbre central se dresse, immense, pareil à une main ouverte, entrelacée de lumière et d'ombre. Il témoigne de la double nature du savoir. Il réchauffe, il brûle, il éclaire et parfois, il fait peur.
Les heures s'égrenaient lentement sur la mer matinale, alors que le voile du sommeil couvrait la cité endormie. Dans ce silence feutré, là où l'esprit peut s'abandonner sans réserve, les récits du passé deviennent des veines dorées serpentant la roche noire de la nuit. E-Coat. Les sabots du temps frappent doucement la porte de l'imaginaire, apportant avec eux la légende de trois dieux qui, d'un geste interdit, mirent à portée de l'homme le feu de la connaissance. Trois noms jouent comme des harmoniques étranges sur la surface mouvante des rêves. Thoth, Enki, Prométhée. Il y a fort longtemps, bien avant que la lumière ne perce définitivement les ténèbres, les hommes vivaient à la lisière de la conscience, entre l'ombre et l'éveil, dans une ignorance qui était aussi crainte et splendeur. Ils voyaient le monde tel qu'il était, mais demeuraient captifs d'un savoir borné, soumis aux caprices d'entités plus anciennes et plus vastes qu'on nommait Dieu, puissance du ciel et de la terre qui réglait tout, traçaient les limites de la parole, du geste, du désir. Certains parmi les dieux contemplaient les hommes avec jalousie, d'autres avec amusement, d'autres encore avec une indifférence minérale, comme un vent traversant des ruines. Mais, dans l'ombre, trois veillaient autrement, avec la passion fiévreuse de ceux qui veulent plus que ce que l'ordre leur concède. En Égypte, là où la nuit et le fleuve se caressent, vivait le très sage Thoth. Son corps était celui d'un homme, mais sa tête s'ornait d'un long bec d'ibis, une courbure qui dessinait dans le ciel la trajectoire des plumes et du silence. Thoth était le dieu de la sagesse, des mots et du temps. Il était le musicien du langage, le scribe de la création, inventeur des chiffres et des lettres. Il chevauchait le croissant de lune, traversant les régions sombres de la mémoire universelle. Et partout où il passait, il apportait la logique, la structure, la magie des liens entre les choses. Mais Thoth était aussi un rebelle, car il refusait que l'homme reste prisonnier de l'amnésie, condamné à voir le Nil chasser ses secrets sans jamais rien recueillir dans ses filets. Un soir, alors que les étoiles se penchaient sur la plaine, Thoth descendit de la lune. Il marcha sur le sable, écoutant la plainte du vent et des pierres, et sentit dans les cabanes d'osier, dans la fièvre qui habitait l'œil des pêcheurs, une faim qui ne se satisferait plus de l'ignorance. Il comprit que les hommes étaient prêts. Alors, nuit après nuit, il déposa dans l'esprit des rêveurs la première graine de la pensée écrite. Des signes, des figures, des symboles, des mots pour raconter, mémoriser, contempler. Comme un tissage patient, l'écriture s'insinua dans la vie quotidienne, faisant naître les prières, les chants, mais aussi les lois et la chronique des jours. Thoth enseigna aussi à interpréter la marche des astres, à compter les saisons, à écouter le murmure du chiffre enfoui dans le foisonnement des plantes et des bêtes. L'homme put ainsi édifier des temples, lire et déchiffrer l'ordre secret du monde, se souvenir de ce qu'il fut, prévoir ce qu'il serait. Plus jamais il ne serait simple spectateur, il devenait artisan de sa propre mémoire, architecte de son destin. Mais Thoth payait là un tribut secret, car la connaissance rend l'homme libre, parfois même de ses dieux. Dès lors, le Nil ne coula plus dans l'oubli. On raconta les histoires, les échecs, les tentatives, et le chemin de l'homme devint peuplé de savoir et de songes. Dans cette transmission clandestine battait le cœur indomptable d'un Dieu qui préférait la liberté à l'obéissance. Un Dieu qui, en partageant ses outils, acceptait que les humains marchent, un jour peut-être, à ses côtés ou même devant lui. Bien plus à l'est, sur les terres nues de Sumer, là où la boue des marées fécondait les vallées et que la première ville jaillissait comme un vœu de poussière, on invoquait Enki. Il était ingénieur, alchimiste, démiurge de la chair et des rivières. Son palais n'était pas fait d'or, mais d'eau grondante. Maître des abîmes souterrains, il manipula les plans cachés de la matière, forgeant dans la nuit les lois mystérieuses de la biologie et de la destinée. Son rire résonnait à travers les sources, moitié énigmatique, moitié bienveillant. Les autres dieux, histrions de la hiérarchie cosmique, avaient façonné l'homme pour servir leurs besoins. De petits automates d'argile, robustes mais dociles, aux rêves étroits, aux existences brèves. Mais Enki, contemplant ces créatures hésitantes, sentit croître en lui une étrange compassion. Qui étaient-ils, ces êtres fragiles, courbés sur l'horizon, pour que leur voix soit étouffée,
leur volonté avortée, leur destin rétréci. Enki, dans le secret des eaux, leur insuffla la vie véritable. Un souffle de curiosité, une friction d'intelligence, la première étincelle d'une volonté propre. Il leur enseigna les pouvoirs de la parole, du chant, de l'argument. Il leur montra comment irriguer le désert, bâtir les jardins suspendus, domestiquer les greintes et les étoiles. C'est par Enki que l'homme apprit à façonner le monde à son image, à dominer la nature, non comme un esclave, mais comme un créateur à part entière. Pourtant, chaque transmission fut un acte d'insubordination, car les autres dieux veillaient jalousement sur leurs privilèges, craignant que trop de savoir ne rende l'homme incontrôlable. Ainsi, Enki, le premier ingénieur de la vie et de la ruse, fut contraint d'avancer en secret, voilant les vérités, transmettant les lois sous le manteau des symboles et des énigmes. Il inventa les mythes, ces récits à double fond dans lesquels se cachent les formules du monde. On dit que, sous chaque pierre de Sumer, sous chaque stèle incisée de vieux mots, dort encore une leçon d'Enki. Enfin, à l'ouest, au sommet des montagnes balayées de vent et de brume, un autre défiant se tenait en équilibre sur le fil du destin. Prométhée, frère des titans. Il observait l'humanité, misérable, grelottant sous des cieux sans pardon, incapable de cuire son pain, d'éclairer la nuit, d'affronter les bêtes ni la solitude. Les dieux de l'Olympe, saisis de peur et d'orgueil, avaient interdit au genre humain l'accès à la flamme sacrée de la connaissance et du progrès. Sans feu, l'homme restait assujetti, enfermé dans la faim, la stupeur, la répétition. Mais Prométhée, pris de compassion, ne put supporter cette injustice. Lui non plus ne se voyait pas bourreau d'un peuple naissant, condamné à l'ignorance et à la peur. Quand la nuit fut à noir comme l'abîme, il grimpa la crête vertigineuse du ciel, entra sans bruit dans les ateliers étincelants de l'Olympe et vola la braise miraculeuse, trésor jalousement gardé. Bouclier contre le froid, arme contre les ténèbres, source de créativité inépuisable. Il déposa la flamme secrète au creux des mains des hommes. La première lueur fut timide, chancelante, mais déjà elle fit reculer les monstres accrochés aux marges de la nuit. Le feu leur permit d'apprivoiser la faim, de forger les métaux, d'inventer, d'expérimenter, d'oser. Le feu alluma dans leur regard une étrange ambition, une lueur de soif qui n'était plus seulement la survie, mais la recherche, la conquête, la compréhension. Grâce à Prométhée, l'homme ne serait plus bête nue, mais artisan de sa propre évolution. Ce geste, cependant, fut payé d'un prix terrible. Les autres dieux ne pardonnèrent pas l'insolence. Prométhée fut enchaîné au flanc d'un roc, condamné à souffrir sans fin le supplice d'un châtiment exemplaire. Il endurait la douleur parce qu'il avait voulu pour l'homme une liberté que le ciel voulait lui refuser. Pourtant, il ne regretta rien. Dans le frémissement de chaque flamme, dans l'éclat de chaque forge, dans la chaleur de chaque foyer, palpitait encore un éclat de sa révolte et de son amour. Qu'ils s'appellent Thoth, Enki ou Prométhée, ces dieux partagent le même désir, celui de voir l'homme s'élever, franchir la barrière opaque de l'ignorance, se saisir des périphéries du divin au risque d'offenser l'ordre du monde. Leur rébellion n'est pas simple vanité. C'est un pari, une promesse, une invitation. Car, en donnant à l'humanité le feu de la connaissance, l'écriture ou le souffle de la vie consciente, ils tracent discrètement une route vers l'autonomie, l'audace, la création. Dans la vaste nuit de l'inconscient, alors que tout bruit du quotidien s'estompe, il est possible d'apercevoir la silhouette de ces dieux penchés sur le lit de l'humanité, attentifs, presque anxieux. Ils savent que, chaque fois que l'homme s'éveille à une nouvelle compréhension, il s'arrache un peu plus à la cécité originelle, mais aussi qu'il s'expose à des douleurs inattendues. Car toute connaissance libère autant qu'elle blesse, toute vérité promet autant qu'elle inquiète. Pourtant, c'est dans cet équilibre périlleux que le progrès prend naissance, que la conscience se sculpte, que l'homme, à rebours du destin qu'on lui assignait, ose rêver, aimer, transformer. Ces dieux ingénieurs apparaissent parfois comme des voyageurs venus d'ailleurs, des entités cosmiques détachées de la nature terrestre, offrant aux humains des présents imprévus, parfois dangereux.
On murmure à côté des feux de camp que les étoiles elles-mêmes les ont portés, qu'ils sont les messagers d'un ailleurs infini, gorgés de codes et de lois inconnues, ou bien les pèlerins de civilisations si anciennes qu'elles seraient à l'origine de tout ce que l'homme est en train de devenir. Mais plus souvent, ils surgissent dans les récits comme des archétypes, les héros d'une alchimie intérieure où l'homme découvre et épouse ses propres potentiels, sculptant au fil des siècles son humanité nouvelle. Le matin paraissait incertain. Celui qui, la veille encore, enveloppait le monde d'une lumière laiteuse, comme si chaque feuille, chaque pierre, chaque filet d'eau renvoyait un éclat du paradis. Mais quelque chose, depuis la nuit, s'était brisé. Les herbes étaient lourdes, courbées sous une rosée qui sentait la cendre, l'air vicié portait une rumeur d'incendie. Certains animaux s'étaient tus. Les peuples, autrefois si proches, hommes, oiseaux, faune et esprit, se regardaient avec une perplexité nouvelle, sentant grandir en eux l'ombre d'une séparation. Les enfants du jardin, malgré la douceur du matin, ne savaient pas encore que c'était le dernier. Et déjà, d'étranges auspices se dessinaient au-dessus d'eux. On raconte qu'à la cime des arbres, les corbeaux étaient les premiers à percevoir le frémissement lointain, que les cerfs reniflaient l'air avec anxiété, piétinant le sol avant de s'enfuir vers le nord. Une tension, comme une corde trop tendue, ramassait toute l'existence dans le point glacé du silence. Au zénith, le ciel s'est obscurci. Du bleu limpide, il est devenu fumé, satiné de gris sale, parcouru de lueurs orangées. Les anciens, rassemblés sur la grande esplanade de pierre, interrogeaient le firmament d'un œil inquiet. Les plus jeunes rassemblaient à la hâte des provisions, les mains fébriles sur les jarres de miel, sur les sacs de fèves et de noix, sans trop savoir pourquoi. Dans l'étang, les tritons clignaient des yeux, attentifs à la rumeur qui montait de la forêt. Les voix des anciens esprits bruissaient dans les terres. Tout convergera, tout tombera, murmurait la brise. C'était l'annonce irrévocable d'un désastre que, pourtant, personne ne voulait vraiment croire possible. L'après-midi progressa comme dans un songe fiévreux. Les ruisseaux, d'ordinaire si tranquilles, prenaient une densité visqueuse. Les pierres elles-mêmes semblaient tiédir, leur texture se transformait. Dans le verger, les fleurs encore écloses avaient replié leurs pétales, voilant leurs couleurs dans une gêne silencieuse. Plus loin, vers le sud, sur la plaine d'argile, le ciel était d'un cuivre insolite. Au-delà, des grondements sourds, inhumains, faisaient frémir toute la vallée. Un feu rugissait sur l'autre versant, invisible mais terrifiant par la puissance de son souffle. Alors, tout d'un coup, la catastrophe s'abattit. Ceux qui osèrent lever la tête racontèrent, plus tard, que le soleil lui-même tomba. Une traînée de flammes fendit la nue, barrant l'horizon d'une langue de colère incandescente, et le jour vacilla. Les arbres éclatèrent en gémissant. La terre heurta les talons, se souleva, trembla comme sous les coups de géants prisonniers. Un gigantesque bourdon rugit dans l'air, celui d'un monde qui se défait, du paradis qui cède. Le feu dévora les cimes, gagna les basses terres, se précipita dans les rivières où l'eau grésilla sur la roche vive. L'air se chargea, brûlant, d'un goût de soufre et de cendre. Des voix, d'abord, appelèrent à l'aide, puis ce fut, dans l'épaisseur du chaos, une litanie de cris mêlés au vacarme des branches rompues, des abris emportés, des travées éventrées dans la mangrove. L'obscurité s'abattit, prodigieusement épaisse, quelque chose d'ancestral et de terrifiant, le sentiment qu'une ère prenait fin. Quand la nuit descendit définitivement, elle fut plus noire que toutes les nuits d'avant. Ce n'était pas une absence de lumière, mais une densité, un linceul que même les torchers, même le feu, ne parvenaient plus à percer. Certains pensèrent que le monde s'était effondré dans le creux de nul espace, que la chute ne finirait jamais. D'autres, repliés l'un contre l'autre sous le grand arbre ancêtre, sentaient leur souffle se confondre et murmuraient d'anciens chants, espérant y trouver refuge. Au loin, mais on ne savait plus où était le loin, ni le proche, la rumeur de la mer montait comme une menace muette. La nuit dansa ainsi, interminable,
et ce n'est qu'au bout de ce qui parut 3 vies entières que reparut, timide, un halo livide dans le ciel. Sauf que ce n'était plus vraiment le jour d'avant. Des voiles de brume roulaient sur la terre, étouffant les couleurs. Les lacs avaient débordé sur les champs, les forêts sombraient sous la boue, et dans l'air flottaient des cendres, grains d'une mémoire brûlée. Là où s'élevaient les palais d'argent, il ne restait que des silhouettes érodées, écorchées par le souffle acide du vent. Petit à petit, ceux qui avaient survécu émergèrent de leurs abris. On marchait en silence, cherchant des visages connus, appelant à l'aveugle dans le brouillard. Des familles se retrouvaient, mais il manquait toujours des voix à l'appel. Les survivants se réunirent sur la plaine asséchée, certains portant sur les épaules des enfants hagards, d'autres, les yeux creusés d'un vide qui ne se comblerait jamais. Les anciens menaient la procession, lents, courbés sous l'incompréhension. On traqua longtemps les vestiges de l'Éden. Là où coulaient autrefois les fleuves chantants, on ne trouvait plus que des gouffres sombres, des rivières à moitié taries dans lesquelles le ciel se reflétait en grisaille. Les jardins fleuris, engloutis sous la vase, montraient parfois la trace pâlie d'une corolle, un fruit pourri à moitié dévoré par les insectes. Quelques constructions résistaient, tordues, calcinées, sculptures grotesques d'un bonheur disparu. Un silence neuf couvrait tout, fait de la stupeur des bêtes, de l'absence de chant et de la présence obsédante du souvenir. La mer, elle aussi, semblait s'être invitée dans la tragédie. Son grondement s'intensifia, montant comme le reproche d'un dieu oublié. Les plus jeunes crurent voir, entre deux brumes, des silhouettes mouvantes s'avancer, branches flottantes, débris emportés, peut-être même les reflets fantomatiques d'êtres chers disparus pendant la tourmente. Parfois, la mer s'avançait jusqu'au bois, battant le pied des arbres morts, effaçant sous son ressac les derniers dessins laissés par les enfants. On dit alors que le jardin, submergé, n'avait pas disparu, mais dormait sous les eaux, enveloppé dans la houle, comme un rêve immobile, prêt à reparaître peut-être, quand viendrait les temps doux. Les hommes errèrent longtemps, portant la mémoire de l'Éden dans leur fatigue, dans leur chair blessée. Certains repliaient les récits d'autrefois comme on range une étoffe déchirée, d'autres en parlaient à voix haute, comme d'une légende nécessaire pour entretenir la flamme. Chaque nuit, dans les campements improvisés, on racontait à la ronde ce que chacun se souvenait. La saveur du miel des anciens vergers, l'incroyable couleur du crépuscule sur les fraisiers en fleurs, le chant du vent dans les grottes couvertes de mousse, le rire des premières eaux les matins de printemps. Les souvenirs, au fil des jours, s'effilochaient, perdaient de leur exactitude, mais gagnaient en douceur. L'Éden, flottant dans la brume de la mémoire, survivait au réel ruiné. Il naquit, dans ce monde ravagé, un étrange sentiment, celui d'être double. Vivre, marcher, chasser sur des terres bouleversées, tout en portant en soi la lumière d'un lieu qu'on ne verrait jamais plus. Ceux qui avaient été enfants du jardin sentaient battre en eux une nostalgie aiguë, une blessure sans remède. Ils gardaient la rémanence d'une douceur, d'un parfum, d'une harmonie perdue, frémissant parfois, la nuit, à la pensée que le paradis ne s'était pas tout à fait éteint. Peut-être que, sous les lacs nouveaux, sous les dunes fraîches, ils dormaient encore, et que la mémoire collective, plus forte que le feu, plus vaste que la mer, le sauvegarderait à travers les siècles. Certains racontent qu'en s'approchant de certains rivages, quand la houle est calme et que la lune éclaire les eaux noires, on peut encore distinguer, au fond des abysses, de pâles structures, des arches de corail, d'antiques escaliers polis. Les plus jeunes plongent parfois, ramènent une pierre ciselée, un anneau de bronze, vestige d'un autre temps. Les anciens sourient doucement, rangeant ces trouvailles dans les paniers d'osier, sans les exposer au regard trop curieux des enfants, persuadés que certaines choses doivent rester cachées pour mieux survivre à la loi du temps. Mais la vie, têtue, reprenait. Les arbres repoussaient en buissons épineux, les fleurs, plus rares mais acharnées, émaillaient les clairières, et, petit à petit, le peuple tissa de nouveaux foyers. Les histoires, transmises de bouche à oreille, devinrent le fil qui reliait les générations. On n'oubliait pas l'Éden, on ne s'y accrochait pas non plus désespérément,
On apprenait à vivre avec la perte, à faire du manque un espace hospitalier. Nuit après nuit, à l'orée des feux, les enfants écoutaient, chavirant de sommeil, les récits brodés d'imaginaire, persuadés qu'un jour, guidés par la mémoire, ils retrouveraient le sentier enfoui sous les mers vers le paradis englouti. D'autres, plus solitaires, arpentaient la terre nouvelle. Ils cherchaient dans le moindre détail la trace de l'ancien monde. Une torsion étrange d'un tronc, une source au goût familier, le sourire d'un animal qui rappelait quelques lointains compagnons d'autrefois. Ils savaient que le paradis ne reviendrait pas tel qu'il avait été, mais ils l'honoraient dans le maintien des gestes, dans le soin apporté à ce qui poussait encore. L'absence n'était pas vide, elle devenait promesse, attente, peut-être même la graine secrète d'un renouveau. Les saisons passèrent. L'hiver ne ressemblait plus à l'hiver. Il était plus long, isolait davantage. Il y a, tapi dans le repli secret des souvenirs humains, une nostalgie douce et piquante, comme le parfum d'un jardin oublié, dont la fragrance flotte dans l'air d'un soir où la lumière se fait dorée et vacillante. Ce n'est pas la mémoire d'un lieu, ni même d'un temps précis que l'on pourrait situer, mais un sentiment ineffable, un élan profond, viscéral, inscrit en filigrane au plus intime de notre être. Bien avant les aubes brouillées de l'histoire, alors que le monde palpitait du souffle premier, l'humanité portait un savoir silencieux, celui d'un Éden intérieur, d'un état de grâce où tout était un. Rares sont ceux qui peuvent dire avec certitude quoi ou quand. Mais chacun, à sa manière, tente de retrouver cet héritage, ce fil ténu entre la chair et l'invisible, cette pulsation d'unité qui résonne dans les profondeurs de l'âme. Un simple rayon de soleil sur la peau, la caresse d'un vent tiède chargé de senteurs humides, le silence soudain d'une nuit d'été. Il suffit parfois d'un instant volé pour que la mémoire s'éveille. Ce n'est pas la nostalgie d'un paradis matériel, planté d'arbres lourds et de fontaines murmurantes. Ce n'est pas la soif d'oranger, de miel, de peau nue sous les feuilles. Ce n'est rien que l'on puisse décrire précisément, et pourtant c'est là, toujours, dans nos veines, plus ancien que le sang, plus vaste que nos rêves. Depuis les commencements, les hommes murmurent les histoires du commencement. Elles se retissent d'époque en époque, se colorent selon les voix, mais toujours, à leur cœur bat le même mythe originel. Un jardin où l'humanité et le divin partageaient la même présence, où la séparation, la honte, la peur, n'avaient pas encore dressé leur rempart. On le nomme Éden, mais ailleurs, c'est Avalon, c'est l'île des bienheureux, la source, le domaine des ancêtres. Partout, c'est la demeure perdue de l'unité. Pourquoi ce mythe persiste-t-il, malgré le savoir moderne, les certitudes, les ironies du siècle? Pourquoi, à l'heure où tout s'explique et se mesure, le cœur s'ouvre-t-il encore à l'appel de ces jardins qui n'existent plus sinon en nous? Peut-être bien que ce récit ne parle jamais d'un lieu réel. Depuis le premier souffle, il tente d'exprimer une richesse ancienne qui n'appartient pas au monde matériel, mais à l'état d'être, à la qualité d'une présence, d'une conscience, d'une relation totale entre soi et le tout. Il y a parmi nous des rêveurs, des marcheurs lunaires et des poètes, mais aussi le vieil homme qui regarde, pensif, une fleur se pencher sous la pluie, ou l'enfant qui s'émerveille du chant d'un oiseau humide au petit matin. Tous pressentent, à leur manière, la mémoire d'une unité antérieure. Cette mémoire ne s'exprime pas toujours en mots, elle vibre dans les gestes simples, dans la tendresse spontanée, dans l'instant où, soudain, la barrière entre soi et le monde s'efface. Le temps d'un soupir, plus rien ne sépare la main de la feuille, l'oreille du bruissement de l'eau, la bouche du souffle du vent. Ce sont, dans l'immensité d'une vie, des pierres précieuses éparses, les derniers fragments palpables de ce que fut le paradis. Ces instants d'ouverture sont des résurgences du mythe dans notre chair. Ce n'est d'ailleurs pas un hasard si les plus grands mystiques, les artistes, les amoureux, parlent constamment d'une unité retrouvée. Ils marchent au bord du même jardin, sentent, sans jamais le saisir complètement, l'appel du pays d'avant la séparation. Nous sommes les enfants d'un rêve qui refuse de mourir. Malgré la chute, la souffrance, les millions de pas accomplis depuis le commencement, persiste en nous la nostalgie de l'état premier,
la marque profonde et indélébile de notre origine. Ce mythe insiste, sans tête, traverse les continents et les siècles parce qu'il s'appuie sur une réalité plus subtile que toute description. Au-delà des accidents, des épreuves, des apparentes divisions, quelque chose en nous demeure inviolé. Les scientifiques fouillent les archives du corps, dénouent les écheveaux de l'ADN, traquent ce qui fait l'humain. Pourtant, même aux racines les plus fines du code génétique, demeure le mystère de la conscience, la question que la technique ne peut abolir. Qu'est-ce que cette soif qui ne s'éteint pas, ce sentiment d'exil, ce désir d'une plénitude oubliée? Des générations d'êtres ont tenté de retrouver le chemin du paradis. Certains se sont tournés vers le ciel, d'autres vers la terre. Ils ont inventé des rituels, construit des temples, planté des arbres sacrés, allumé des feux dans la nuit, tracé de grands cercles de pierre pour marquer le centre du monde. À chaque geste, ils tentaient de rappeler ce souvenir fondateur, de le restaurer, de ranimer la mémoire d'un temps intact où tout existait en harmonie. Parfois, dans l'élan d'une danse, la ferveur d'un chant, la pureté d'un cri, ils touchaient à nouveau, fugacement, l'état d'avant. Tu pourrais croire que tout cela n'est qu'un rêve d'enfant, une illusion bercée de légendes, bonne à consoler les cœurs fatigués du réel. Mais regarde les yeux de celles et ceux qui, au mi-temps de leur chemin, se surprennent à marcher pieds nus dans l'herbe mouillée, à lever la tête vers la lune, à pleurer sans raison devant la beauté d'un arbre traversé de lumière. À ces instants, la mémoire profonde s'éveille, tord légèrement la trame des jours. L'Éden reparaît, non pas comme une contrée lointaine, mais comme un état d'être possible, ici même, là où bat le cœur. Ce qui rend le mythe indestructible, c'est peut-être qu'il ne propose pas tant une promesse qu'un rappel. Il rappelle que l'état primordial n'est pas derrière nous, mais inscrit dans notre substance invisible. Nous sommes porteurs, dans chaque cellule, d'une mémoire spirituelle, d'un code silencieux qui oriente nos désirs, nourrit nos quêtes, guide nos mains quand elles sèment, soignent, bénissent. Ce souvenir est si fort qu'il modèle la peur autant que l'espérance. Il explose parfois en violence lorsque la séparation devient trop aiguë, trop dure à porter, mais il se manifeste, plus souvent, sous forme d'émerveillement ou de compassion. Une capacité à voir dans l'autre, même pour un instant, une parcelle de soi, un membre égaré de la famille universelle. Le mythe survit parce qu'il parle de ce que nous sommes au plus profond, en deçà de toutes les histoires particulières. Tout être humain, quelle que soit sa langue ou sa culture, porte ce sentiment d'être déchiré, d'avoir été séparé de la communauté invisible du vivant, du grand flux. L'état d'unité n'est pas une fable, il fut notre expérience intime, une sorte de certitude plus vaste que la raison et la parole. Beaucoup cherchent aujourd'hui à combler ce manque par des possessions, des conquêtes, des savoirs. Mais rien ne saurait apaiser la faim d'être, la nostalgie de l'unité originelle. Il y a toujours eu, dans les temples, les forêts, les confessions, dans le secret des chambres closes, cette prière muette née du souvenir de l'Éden. Lorsque l'homme ferme les yeux et tente, en cherchant en lui-même, de toucher à l'essence du monde, il ne fait que retourner à la maison perdue. L'Éden, ce n'est pas tant un jardin à retrouver qu'une expérience à réveiller. C'est le parfum du lien, la sensation d'être à sa place, pleinement, sans crainte ni manque. L'ADN spirituel de l'homme, c'est la connaissance de cette unité, la certitude intime qu'il est plus vaste que sa propre histoire. On demande souvent, pourquoi ce récit fascine-t-il encore, en des temps où tout s'effrite? Pourquoi revient-il hanter nos nuits, nos rêves, nos élans? La réponse demeure silencieuse, mais elle s'insinue partout. Dans le désir de prise de main, dans le partage d'un repas, dans la gratitude timide qui monte lorsque le soleil perce une brume matinale. Chaque beauté, chaque félicité fugace, chaque tendresse immense qui défie l'absurdité, réveille la trace de l'Éden. Même ceux qui ne croient plus espèrent, sans le dire, que cette unité n'est pas morte tout à fait, qu'elle dort, l'œil ouvert, sous la peau du réel. Et à leur insu, les hommes incarnent cette mémoire. Ils la tissent dans l'éducation, la portent dans le deuil,
la sculpte en récit et en chant afin de transmettre à l'enfant l'histoire dont il ne lui reste, au seuil de la vie, que le sentiment vague d'être aimé, relié, porté. L'Éden n'est pas derrière nous. Il se donne dans la plus haute flamme d'amour, dans le pardon accordé, dans le sentiment d'avoir été compris. Ce n'est pas l'absence d'épreuves, ni le déni de la douleur, mais le savoir secret qu'au fond, rien n'est perdu, que la lumière d'avant la chute est encore vivante, et qu'elle scintille dès que l'on regarde le monde avec innocence. Ce souvenir inscrit dans l'ADN n'est pas partagé à parts égales. Il nourrit les plus sensibles, porte à la durée les cœurs solitaires. Il est le moteur de toutes les quêtes, l'origine cachée de tous les cultes, le désir qui fait écrire, peindre, bâtir, soigner. Il insuffle aux gestes du quotidien la profondeur d'un mystère, rend le monde soudain immense par la simple présence d'un regard. La mémoire de l'Éden façonne tous les rituels humains, de la naissance à la dernière étreinte. Elle donne à chaque commencement la couleur d'un matin primordial, baigne de douceur la promesse inavouée de chaque rencontre. Même le doute, même la révolte témoignent de cette mémoire. Car il faut avoir connu l'unité d'une manière ou d'une autre pour sentir sa perte comme une blessure. Lorsqu'un être se lamente de n'être pas compris, d'être rejeté, d'être en exil, ce n'est pas seulement un caprice. C'est l'écho de la séparation, la mémoire douloureuse d'une communion perdue. La vie elle-même, avec ses cycles de séparation et de réunion, de mort et de renaissance, n'est qu'un jeu autour de ce centre vide où pulse le souvenir de l'état d'avant. Ce qui distingue l'être humain dans sa profondeur la plus grande, c'est moins son intelligence ou sa force que cette faculté de se souvenir, de porter la marque de l'origine, de chercher à chaque instant à renouer le fil ténu du commencement. Cela commença doucement, comme un fruit mûr tombant sans bruit dans l'herbe haute, invisible à ceux qui passent distraits. Une sensation discrète, d'abord, une impression de lumière paisible derrière la cage thoracique, douce, murmurante et familière. Depuis des mois, Anna avançait dans la vie, la tête encombrée de pensées denses, le cœur aspirant à un langage que le monde semblait avoir oublié. Que cherchait-elle? Rien de précieux, rien de rare, juste ce simple sentiment d'être, là, sans défense, comprise et accueillie par l'espace de son propre être. Une pluie fine glissait contre la vitre en ce matin de mars. Elle restait là, assise, les jambes croisées sur le vieux tapis du salon, entourée d'un bric-à-brac de livres ouverts, parfois annotés de sa main, dessins inspirés ou phrases griffonnées, autant de racines fouillant la terre meuble de ses souvenirs. À travers la fenêtre, les branches mouillées du cerisier révélaient les premières promesses des bourgeons, tremblantes, vers germes contre l'hiver retrait. Elle se souvenait, par bribes, de toutes les fois où elle avait deviné la présence de ce jardin caché. L'impression subite de marcher sur un sentier de mousse lors d'une promenade matinale, le parfum d'une fleur d'oranger qui la ramenait, d'un battement de cœur, au seuil de l'enfance. Dans ces instants suspendus, toutes les limites semblaient se dissoudre. Le corps et le paysage, l'esprit et le souffle, l'humain et le divin. C'était fugace, comme une luciole sur la paume, pourtant l'infini y tenait tout entier. La première fois qu'elle avait ressenti ce jardin intérieur, Anna était enfant. C'était au fond du vieux verger de ses grands-parents, un après-midi de juillet, la lumière glissant en raie sur les fougères et le bruit des abeilles déployant un voile doré contre les feuillages. Elle s'était assise dans l'ombre d'un pommier centenaire, et soudain, tout avait changé. La brise faisait danser les herbes, l'air était doux, parfumé d'une bienveillance silencieuse. Un sentiment d'appartenance viscérale avait coulé dans son ventre, comme si les battements de son cœur répondaient à ceux de la terre. Elle avait senti qu'elle était, ici, accueillie entièrement sans jugement, aimée avant toute question, et qu'il y avait, dans cet endroit secret, quelque chose d'immortel qui lui appartenait toujours. Avec le temps, et la longue traversée de l'âge adulte, le souvenir de cette clarté intérieure avait pâli. L'école, les premières blessures, les mots lourds lancés dans des disputes, la peur de l'échec, le désir de plaire. Autant de strates qui, petit à petit, formaient une croûte rugueuse sur la fraîcheur primitive. Parfois,
elle s'était crue exilée à tout jamais de cet Éden intime. Il lui semblait impossible de retrouver le chemin. Mais, aujourd'hui, alors que le silence du matin s'étirait autour d'elle, une scène autrefois enterrée remontait doucement, comme si la mémoire elle-même s'ouvrait paisiblement à l'horizon. Allongée sur le tapis, Anna ferma les yeux. Elle laissa son dos épouser la chaleur du sol, ses mains ouvertes de chaque côté, paumes vers le ciel invisible. Un souffle long monta, puis s'échappa, emportant avec lui la fatigue, les soucis minuscules de la semaine, le découragement aussi. Lentement, sous ses paupières, d'autres images revinrent, emplies du parfum de la mousse et du murmure des sources. Elle s'abandonnait à la possibilité, improbable mais précieuse, que le jardin n'était pas perdu, seulement oublié. Un simple élan de gratitude monta jusqu'à elle. Pour la lumière qui filtrait entre les branches, pour la pluie glissant en silence. Et soudain, elle sentit comment, dans la profondeur de l'instant, les frontières de son être s'assouplissaient. L'amour, se disait-elle, n'est pas seulement un sentiment à donner ou à recevoir. C'est une clé, simple et silencieuse, qui entr'ouvre une porte gardée au plus profond. À chaque instant de don, à chaque pardon, même minuscule, un sentier s'éclairait fugitivement sous ses pas. Elle songea à ses proches, à tout ce qui les liait et parfois les opposait. Les malentendus, les attentes déçues, les silences trop lourds. Depuis toujours, elle croyait que le retour à l'harmonie, à cette unité première, passait par le passé, comprendre, défaire les erreurs, refaire le chemin à l'envers. Mais quelque chose, en elle, murmurait aujourd'hui une autre vérité. Ce jardin intérieur n'était ni hier, ni demain. Il était là, contenable, chaque fois qu'elle choisissait d'ouvrir son cœur. Un souvenir, vif comme une gifle, surgit, une dispute avec sa mère, l'année précédente. Des mots lancés comme des armes, le chagrin lourd, le sentiment d'abandon. Longtemps, elle avait attendu une réparation qui viendrait du dehors. Elle attendait le pardon comme on attend la pluie en juillet, le cou tendu vers le ciel sec. Puis, un jour, assise dans un café anonyme, elle s'était surprise à regarder une vieille femme qui berçait tendrement dans ses bras une petite fille endormie. Un élan de compréhension, d'une tendresse inédite et sans objet, l'avait submergée. Elle avait compris, à cet instant, qu'elle pouvait embrasser sa mère dans cette dimension intérieure, en rêve, que pardonner était un trait d'union invisible reliant l'autre et elle, une racine plongeant vers le fond. Revenir au jardin, ce n'était donc pas réparer le passé, mais ouvrir une brèche, là où le présent palpite. C'est là qu'elle retrouva, ce matin-là, le début du sentier. Sa respiration s'accorda, naturelle, avec le rythme lent de la pluie. Elle sentit, en elle, un espace naître profond, vaste, comme une clairière entre les fougères. Depuis ce centre, tout semblait possible. Les souvenirs n'étaient plus des prisons, mais des pierres tapissées de mousse sur lesquelles avançaient pas à pas. Les émotions, loin d'être des ennemis, devenaient des fleurs provisoires. Peur, tristesse, joie, colère, toutes acceptées, vues, traversées sans détour. Les arbres du jardin ne la jugeaient pas. Ils offraient leur ombre, simplement. À mesure qu'elle habitait ce silence, elle perçut à nouveau le chant ténu du monde. Dans ce jardin du dedans, des parfums délicats s'éveillaient, traces de jasmin, de menthe, senteur du lierre, odeur verte du printemps mêlée à celle de la terre encore tiède. Le bruit d'une source jaillissante se dessinait en arrière-plan, souvenir ou imagination. Mais qu'importe. Elle sentait que ce paysage intime se reconstituait, aussi réel que les objets de sa chambre, mais avec une profondeur hors du temps. Elle comprit, sans effort, comment chaque geste d'amour ou de création donnait chair à ce territoire secret. Le jardin intérieur se dessinait, par fragments, dans la patience d'un regard, la main tendue à l'autre, l'écoute attentive déposée comme une offrande. Il n'était pas un lieu à posséder, ni une esplanade éternelle à laquelle s'agripper. Il était un acte, une essence perpétuelle,
offerte à chaque instant où l'on osait déposer l'armure et se rencontrer soi, nu et vivant, dans l'épaisseur du présent. Anna sut alors que l'enfance n'avait pas le monopole de l'Éden. Il ne résidait pas seulement dans la paix des souvenirs, mais dans cette disponibilité au monde. Elle sentit, dans sa poitrine, une chaleur diffuse, mélange de tendresse et de lumière. Elle eut la certitude tranquille que l'Éden véritable ne s'était pas refermé derrière des portes d'or inaccessibles. Peut-être n'avait-il jamais été perdu. Peut-être, tout ce temps, attendait-il, comme la promesse d'un battement, au plus profond d'elle-même. Alors elle s'accorda un sourire. D'un mouvement souple, elle se releva, balayant la poussière imaginaire du tapis. Elle traversa la pièce, ouvrit la fenêtre sur la pluie, laissa l'air frais glisser contre ses joues. Elle sentit la caresse fine des gouttes, la joie simple du contact sur sa peau, sensation neuve d'exister, sensation ancienne de faire partie du vivant. Le jardin n'était pas un mirage, ni une histoire pour apaiser la peur de la nuit. Il était là, dans le simple choix d'ouvrir la fenêtre et de respirer, d'être accueillie par la pluie comme elle était. Sa journée s'écoula différemment. Elle préparait le thé attentivement, choisissant la tisane de verveine pour son parfum doux et réconfortant. Le bruissement de la bouilloire lui évoqua la source intérieure entendue plus tôt dans son silence. Elle pensa à ses gestes quotidiens. Chaque acte pouvait devenir, par l'attention, un cercle élargi dans le jardin du dedans. Déposer une tasse sur la table. Arroser le pot de basilic. Prendre le temps de regarder la lumière jouer sur le mur, lentement modulée par le passage des nuages. Plus tard, elle sortit pour une marche, chaussée de bottes imperméables, l'écharpe remontée jusqu'aux oreilles, le sourire léger devant l'hiver vacillant. Elle traversa le parc voisin, longea les allées détrempées, observa les silhouettes des arbres, nettes, dépouillées, dressées comme de vieux sages. Un merle secoua l'eau de ses ailes, un chat s'étira contre un buisson. Tout lui semblait porteur de sens et d'amitié discrète. Elle s'autorisa à ralentir, à écouter le chant ténu de la vie. Et, dans une brise soudain plus douce, elle sentit le parfum du jardin remonter à la surface. Ce qui autrefois lui paraissait inaccessible, cette impression d'unité, de paix sans faille, devenait, peu à peu, moins une destination future qu'une possibilité, là, partout en filigrane. Elle comprit que l'Éden n'était pas un souvenir à ressusciter, ni une promesse suspendue quelque part dans l'avenir. Il était une porte qui s'ouvre à chaque instant que l'on habite vraiment. Il suffisait parfois d'un élan, d'un souffle tendre, d'un regard d'enfant posé sur la beauté du monde, pour que tout se réaccueille d'un coup, simple, immobile et vivant. En rentrant chez elle, les joues fraîches, quelques cheveux humides, Anna se sentit changer. Non pas différente du dehors, mais reliée, intérieurement, à une force invisible, une précieuse évidence. Elle regarda les petits objets de sa demeure. Livres, pierres, tissus, plantes. Ils étaient témoins et compagnons de ce retour. Elle comprit que le jardin intérieur n'était pas à conquérir, ni à mériter. C'est ainsi que s'achève cette saga. Merci d'avoir suivi cette histoire. N'oubliez pas d'aimer, partager et vous abonner à Saga Ancestrale pour d'autres récits fascinants. À bientôt.